kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, ketika kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan bakteri atau virus melalui cairan dan udara yang dapat menularkan orang lain. Tetapi, kamu dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. 1. Saat kamu batuk, selalu tutup menggunakan tisu atau sapu tangan. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. 2. Jika tidak terdapat tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan siku bagian dalam. 3. Kamu bisa menggunakan masker pada saat kamu batuk. Empat, jangan gunakan telapak tangan. 5. Segeralah cuci tangan menggunakan air mengalir atau cairan antiseptik. 6. Jangan membuang dahak atau ludah sembarangan. Virusmu bukan untukmu. Salam sehat, terima kasih.